ah leitung mun tuam gam tuam a om Zomi, ka Zomipih khempeuh a damkim dingin ah hong lamen ing in ah, tu in ah i Zogam lam thuthang maw, tua sungin ah ZRA le PDA te kikapna Ngelzang khua lamah hong om in ah tua vai gentohna nei nuam hiang, kikupkhopna nei nuam hiang ci-in ah tua thu kikupkhop dingin ah hong lunglut kei man ah tua vai tawmkhat neu cik kikupkhopna nei leng cih lunglut hang in ah kuamah ciat a i omna ciat a damkim dingin ah hong lamen ing. In ah hih thu tawh kisai in ah i ettoh takteh tua sung media khempeuh in ah hong suaksak in ah ei Zomi lai, Zolai tawh ahi zongin ah, Kawl lai tawh ahi zongin ah media tuamtuamte in ah hong suak khisak zihziah ta uh hi. In tua bek tham lo in ah ZRA lam panin zong hong suak khisak in ah, a diakdiak in ah Joshua Zomi i Facebook page panin ah a kician zaw deuh in ah, a kician mahmah in ah, kimu thei in ah, ki-en thei hi cih zong kician sa mahmah ing maw. Ama i hong suahkhiat dan pen bang danin hong suahkhia hiam cih thute, bang hanga hihte kikap hiam, Zomi le Zomi hi a bang hanga hong kikap hiam cihte kikumkho tokhawm nuam hiang. A beisa in ah bang kigen i hiam cih leh ka gengen theih mah bangin ah Zomi thautawi kipawlna tuamtuam Zogam sungah, i gam sungah li le nga kipha in ah tuate pen kipumkhat thei hi leng i gam le i lei nuam ding a, mipite nuam ding hi cih i gengen hi napi in ah thautawite lam pan ah kipumkhatna tui bang luangkhawm thei lo in ah tu dongin ah i gam sungah ei teng mah kibuaibuai thei lai a dinmun ah i om pen zong khasiathuai le a dahhuai thu khat hi sa ing. Tua tungtawn in ah i ettoh takteh tua tung thuthang tawh kisai in ah, thuthang bek hi lo in ah a kikap taktak na hi uh in ah, a beisa in ah zong anlang lei kim panin ah ZRA te in ah PDA thautawite anlang lei panin ah hong hawlkhia uh hi. Bang hanga hawlkhia hiam cih leh a mawk hawlkhiat hi lo in ah tua vai zong i gentoh tak ciangin ah tua khuakim ah om khempeuh in ah hih anlang lei kim ah om PDA thautawi kipawlte pen khuanu khuapa, tua kim ah khua khempeuhte a dingin ah thupha bawl lo in ah khuanu khuapa neihsa lamsa ahi zongin ah mipite pen lausak in ah simmawh bawl hi cih thu om ahih manin ah tua thu pen mipi in ah zong kham lawta huai mah bangin ah ZRA te kiangah vei tampi a koh tak uh teh ZRA te in ah tua dan na hi uh leh na paikhia un, mipi simmawh kei un, ei le ei hih manin ah kuamah kisimmawh lo ding hiang cih thu zong na gen in ah thu zong na pia zel dan uh hi tuak hi. Tua dungzui in ahi zongin ah a PDA lam panin ah amaute kihemkhia nuam lo uh ahih manin a tawptawpna mipi i lungkimna ding ci-in ah ZRA lamte in ah anlang lei pan ah PDA thautawite hong hawlkhiatsak uh hi. Na hawlkhiatsak uh hi. Tua a hawlkhiat dungzui in ah hong khawl tuan lo in ah PDA lam panin ah mipite neihsa tua tung Gelzang khua dongah kikapna tawh gento khawm suak ding hi hang. Bang hanga hih Gelzang khua a sakhan dong uah kikap hiam cih thu i ettoh leuleu ciangin ah Joshua Zomi i Facebook page panin ah kician ka sak penpen hi in ah bang thu aman hong gen a hong atkhia hiam cih leh hih PDA te pen a kikap nuam hi lo in ah ei le ei u le nau hih manin ah Zomi ciatciat hih manin ah kikap nuam lo hi hang. Bangbang hi leh ei pen thatang hat le a vui a tangte tawh kikap a kido nam ding hi lo man i hih manin ah bangbang hi leh na kihemkhia un. La tua teh tua hi leh mipite zong na lausak kei un cih tua thu na pia uh hi. Tua a piakna dung tungtawn un ah amau PDA lam panin ah mang zo lo ci ding maw, khat in ah om veve uh in ah om tawntung uh in ah bangci om lai hiam cih leh Joshua Zomi i page pan ah i muh dan in ah tua khuakim ah om khuate khempeuh pen khuanu khuapate neihsa a ut bangun laksak in ah tua teh phone, wifi maw, wifi i Zogam khawng pen wifi lo in ah bangmah kisem thei lo ahih mah bang wifi na leng mipite wifi na leng pen laksak in ah sut phalna om lo in ah laksak ziau hi. A neihsa lamsate huh, a khawisa gannote na leng huh pen lei om lo in ah a deih vua le laksak in ah gawhsak mang hi. cih thu teng hong atkhia in ah thu tuamtuam tampi tak hong at lai hi. Tua dungzui in ah mipite in ah ZRA thautawi, ZRA te kiangah na gen in ah bangbang hi leh hih PDA te pen a gamtat dan uh pen mipi hong kem hi lo in ah mipite hong simmawh le hong bawlsia ka neihsa ka lamsate uh hong laksak in hong neksak in ah wifi te na leng hong laksak mang uh hi. Tua ahih manin ah ko hihte pen ning lua mahmah ta, kham lua mahmah ta ka hih man un ah hih tawh kisai in ah hih pen hih PDA te pen bangbang hi leh ZRA thautawite aw, makaite aw, ZRA lamte in ah hong hawlkhiatsak un cih ngetna vei tam lua mahmah ta hi ci. Tua dungzui mah in ah ZRA ten zong bangbang leh ei u le nau khat, thautawi khat, i gam kem, a gam kem nuam tek i man in ah, i Zogam kem nuam tek i ciang in ah ei le ei kikap lo ding hi hang. Bangbang hi leh PDA te ci in ah phone tawh zong na hopih ngiat in ah, lai khawng zong na pia in ah, phone tawh zong hopih ngiat in ah, bangbang hi leh tua kim a na omna khua kim uh a mipite, i mipite pen, mipite pen na lausak kei un. Khua le tui ah bang lo khat om leh no a dal dingte hi zaw hi uh teh. Bangbang hi leh hih mipite neihsate, lamsate laksak lo in ah mipite a kem a khoi ding, a van dingte nei man mah bang un ah a beisa na om dan na om nawn kei un, na om lai vua leh pen bangbang hi leh mipi in thuak zo nawn lo ahih manin ah, ut in ut ta kei leng pen action lak hun ngom kha ding hi. Bangbang hi leh na khawl un. Tua danin mipite na simmawh nawn kei un ci in ah thu pia in ah zong phone tawh zong hopih ngiat dan uh hi. Tua dungzui in ah i et toh takteh a PDA lamte in ah khawl tuan lo, a gamtatna uh khia tuan lo, khawl tuan lo, mipi neihsa a sep ngei dan un sem veve, om veve uh mah bangin ah mipi lam panin ah ngetna om zel ahih manin ah ZRA te in ah bangbang hi leh ei le ei i kikap nop loh hangin ah mipi in hong kham lua ta ahih mah bangin ah note pen siansuahna khat neih kul ding hi cih lungsim ZRA lam pan a neih tak uh teh Gelzang khua sakhan dong ah a khem dong mah pen bangbang hi leh hihte pen tawh mipi in kham lua ta ahih mah bangin ah hihte pen thuhilhna i neih kei leh lem lo ding hi cih dungzui in ah tua tung ni 22, March kha ni 22 ni in ah hong kikapna hong nei un ah ZRA te in ah PDA te thu a piak dan un gamta thei lo uh ahih mah bangin mipite i kembit hi lo zaw in ah khua le tui i gam i leite kembit lo in ah i gam i lei haksatna pia, mipi haksatna piate pen action a la maw in ah, kikapna khat hong nei un ah tua dungzui mah bangin ah mipi pawlkhat in ah ZRA lamte a gensia zong om in ah a diakdiak in ah Tonzang CDF Zo Mumung makaihte bangin ah lemsa lo in ah ZRA te hih danin na om uh leh pen ko pen CC, CNA te tawh kipawl in ah hong kap ding hi ung. Tua PDA te tawh na kikap tung uh a na laksak uh galvan thaute zong, bomte zong a tuamtuamte na pia kik un. Na piak kik kei uh leh ko hong kap ding ung ci in ah thu hong suahkhia hi. Tua dungzui in i et toh takteh hih thute i ngaih, i lungngaih kik a i ngaihsut teh bang om hiam cih leh PDA i cihcihte pen a diakdiak in ah Zomite Zogam a humbit nuam, Zomite a kem nuam, Zomite launa panin ah, sinkhamna panin ah a kem nuamte hi lo hi cih pen kitel mawk hi. Bang hang hiam cih leh Zo Mumung pen Zogam kembit, Zomite a kembit hi lo in ah Zomite hamsatna a pia pa hi ci-in gen leng kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Tonzang khuapi, Tonzang myone bup hi kei in ah Tonzang kim khempeuh a, Tonzang myo i khuakim tengah pen ama gualzawhna hi mah bangin ah aman pen mipite neihsa hi zong Tonzang khuapi sunga neihsa khempeuh pen ama khut sungah koih in ah ama deih bangbang in ah gamta in ah mipi neihsa cih bang om lo in ah a ut banga a sepna dungzui in ah i et toh teh ama thu a gam le lei pen it nam hi lo hi. Minam it hi lo in ah ngongtatna hi zaw hi cih pen mu thei pah hi hang. Tua tawh kituak in ah PDA te le Zo Mumung te zong kipawl a, Zo Mumung te le PDA te kipawl mah bang in ah a bulpi kua hiam cih i et suk kik teh a bulpi huai le CNA, CNF te hi. ci leng kikhial lo hi. Bang hang hiam cih leh tu tadih mahmah in zong Tonzang khuapi ah pen a Zo Mungmung i letna i hangna ama tungah a lianzaw, a thunei zaw dingin ah CNA, CNF Hakha te thuneihna om zaw lai ahi mah bangin ah amau pen CNA te i khutnuai a belpawl nasem no khat hi, thautawi no khat ahi mah bangin ah a bulpi uh pen CNA te hi cih kitel pah hi. Tua ahi mah bangin ah CNA te in ah i gam leilei Zomite gam, Zomite hong it, hong deih, hong it, hong ngai hi peuhmah lo in ah i gam leitang hong deihsak, hong deih gawh hi lel in i minam hong beisak nuam minam thautawite hi in ah CNA, CNF te pen Zomi i cihte bei hen la, Zogam a cih bei hen ci-a mapang nasemte uh mah bangin ah tuate tawh mapang khawm i cihte limlim pen Zomi sung ahi zong, Zomite ahi zong in ah lem lo ahi mah bangin ah a beisa kong gen, i gengen khak, i gengen den ahi mah bangin ah tua sung panin ah note pen CNA te khut sung panin ah manlangin paikhia in, kihemkhia in ah Zomite mah tawh na semkhawm, khut kilen in ah na semkhawm ding hi hang, na semkhawm leng hoih penpen ding hi cih i gen den hi. Tua tu dong mah in ah Zomite pen kipil thei lo in ah mi khutnuai, mi i sawltak lel dingin ah kigamta ta in ah thau kitawitawi mawk hi. Dahhuai mahmah hi. Zomite pen mi khemsa gamta ta hon khat om lai i mah bangin ah Zomite pen bang hanga hih zah dongah mi khemsa gamta lai i hi tam cih pen dahhuai mahmah sa ing. I gam leilei pen khut nuam a mipite kem nuam ci i hih leh mipite lausa ngei lo ding, mipite launa sinkhamna om leng a panpih ding, a hung ding, a dal dingte hi hang. Thautawite i cih pen mawk thautawi hi lo in ah mipite i lungkhamna om leh mipite lungkham lo thei ding, bang cih leh hih lungkhamna tawh amaute kipelh thei ding hiam cih tua hanga thau a kitawi, thautawi na hih mah bangin ah mipite i thau na tawi mah bang mipite sinkhamsak lo a na dal ding uh, sinkhamna om leh zong sinkham kei ung, ko om hi ung, ko hong huh ding, panpih ding, hong kembit ding hi ung, lau kei un cih lama thaipiak ding hi zaw in ah tua danin gamta lo in ah mipite sinkhamsak leh mipite neihsa ut banga laksakna, neksakna dinmun tawh mi sawltak, mi i hatthotna hanga mi a diakdiakin tua i gen mah bangin ah CNA, CNF te i sawltakin gamta in ah i mipi, i khua, i tui, i gam, i lei pen i bawlsiat pen a kilawm mah hiam cih pen Zomi khempeuh, thautawi khempeuh in ah ngaihsut huai pha mahmah ding hi. Ngaihsun phapha leng pen hi thei mahmah lo ding hi. Nidang teh hun hong pai toto leh hong lem vet lo ding hi cih pen no le no in zong hoihtak ngaihsun, thautawite in zong hoihtak ngaihsun ah ka mipi, ka mipihte, ka gam sung, ka Zogam, kei a bawlsia ding mah ka hiam, ka mipihte a bawlsia ding mah ka hiam, ka nu ka pa, khuanu khuapa, ka u ka nau, ka khua ka tui a bawlsia dingte nu le pa ding ka kilawm mah hiam, ka thautawi pen tua dinga tawi mah ka hiam cih deihtak na kisit phapha len lete uh aw cih ngaihsut kik theihna na nei hamtang kha ding hi. Tua dungzui in ah bangbang len thautawi na hih mah bangin ah mipite lausakna lamah nang thautawina hang mipi i khua i tui i gam i lei lausakna hi lo in ah lungmuanna a pia zo dingin ah Pasian in thautawi khempeuh na maban vot thupha hong pia ngiat hen la, na lungsimte zong Pasian in ah na hong sem ngiat ta hen cin zong, thu zong ngiatsak ing maw zong, a kigen hi hang. In tua banah bang om lai hiam cih leh tu in ah Kawlgam bup pen en mualtung dawn khat panin ah kikhel zawhsak nading khat mahmah zong om lo hi cih pen hoihtak thautawi khempeuh i tel mahmah ding hoih sa ing. Bang hang hiam cih leh ei i mual dawn khat panin ah Kawlgam bup pen kikhel zo ngeingei lo ding hi cih pen i tel mahmah ding hi. Bangzah ta in ah Zogam sungah galkap khat zong om kei zongin ah Kawlgamte, Kawlgam in ah Kawlgam bup kikhel ngei lo ding hi. Ki-ukna pen Zogam sungah galkap khat zong om kei zong Zomite in ah Zomite bek i thuneih theihna ding om ngei lo ding hi. Kawl kumpite mah tawh thu vaihawm khawm a, Gelkhawm a i gam i lei le i minam a ding i gelkhop kei leh Zomi teng bekin koi lai-ah en gam le lei khantoh sak nading, settuai i lampan, i settuai i ding, i lampi ding koi lai-ah om tuan ding, ei tengin koi tengah hihkhia zo tuan ding cih ngaihsut huai mahmah hi. Ei Zomi teng bekin ah galkapte i kapkap hangin ah Kawlgam pen kikhel ngeingei lo ding hi cih pen thautawi khempeuh zong, Zogam sungah thautawi khempeuh zong telhuai sa mahmah ing. Tu-in ah i et Kawlgam dinmun, huih nun dan, khuahun luan dan i et tohteh bang kimu hiam cih leh Kawlgam bup amau pen nuai uh tawlan yi pen cia pau lapa galkapte do a, a kap pen khawl mangmang, a khawl mang khin ta hi. A diakdiakin ei Taiyenta teng hi lel in ah, tua Taiyenta sung pan zong ka gensa mah bangin ah Kachinte khawng zong nidang bang nawn lo, Kayin Kaya khawng zong nidang bang nawn lo, Sian gam lamate zong nidang bang nawn lo. A diakdiakin ah ei Chin pyine a teng hi lel in ah, ei Chin pyine teng in ah, Chin pyine sungah thautawi teng in ah kigawm khawm mah in ah, kigawm khawm in galkapte, Kawlgam galkapte Chin pyine a kici limlim ah khat zong i koih kei zong, ei teng in ah gam le lei Chin pyine a kici pen koi lai-ah i kuitunsak nading om lo ding hi. Kawlgam gam buppi a len ulian, Kawlgam makaipite mah tawh kizop khop lo in ah bangmah kisep, gam le lei khantoh nading khat zong om ngei lo ding cih pen Zomite in ah i tel mahmah ding thupi ding hi. Tua ahih leh Kawlgam sungah, Kawlgamte mah Kawlgam sungah om ih mah bang, Chin State cih pen Kawlgam sungah state no khat, gamke no khat ih mah bangin ah tua ih leh tua Kawlgam a kici sungah ulian makaipite mah tawh thu kikum khawm thei a, thu le la kikum khawm thei a, na khat peuhpeuh i sep khop theih mateng pen a taktak i gam le i lei pen khangto ngei lo ding hi cih pen telhuai mahmah sa ing. Tua ciang i tel kei leh pen bel Zogam pen a khasiat huai dinmun a tung den ding hi lel ding hi cih pen tel mahmah leng zong hoih ding hi. In tu tadih dinmun in ah tua i gen mah bangin ah Zogam sungah thautawi kipawl pen li le nga phademdam, tuate in la bangmah zong sem zo lo, sem zo lo in ah a galkapte la bangmah hih zo tuan lo. A hiang mipite a ding hamsatna i piak pen dahhuai mahmah hi. Tua ih mah bangin ah mipite hamsatna i piak ding sangin ah thautawi kei zaw leng zong hoih zaw lai ding hi. Nuai uh tawlan zi zong paulap kul nawn lo hi. Nuai uh tawlan zi tawh pen Kawlgam pen mi khawl khin, ei bek i ciangin ah, ei teng in ah i gam i lei pen Kawlgam bup lah kikhel zo ngeingei lo ding. Zomi khempeuh cih thadan ah Chin bup, Chin State bup in ah i hih zong Kawlgam kikhel ngei lo ding cih tel hih mah, telhuai mahmah ih mah bangin ah tua thute lungngai kik in ah deihtak i nuntaknate, i thautawina panin ah bang cih leng ka gam, ka minam in nuamsa zaw ding hiam? Koi cih in ah kalsuan leng hoih ding hiam? Koi cih in kalsuan in ah mipite tawh pangkhawm leng Zogam le i minam Zomite a dingin ah bang cih leng lempen ding a, bang cih leng i gam le i minam in nuamsa ding hiam? A sungah teng ka mipihte in bang cih leng nuamsa ding hiam cih pen thautawi khempeuh in ah nong ngaihsut phat mahmah ding un ah hong hanthawn le hong gen phapha hi. Tua ciangin ah tu sung hong thang leuleu pen Zoland lam panin ah galkap dingin ah Laitui khua khawngah va pai in ah galkap lakna nei hi cih khawng zong om in ah, tuate khawng zong a galkap lak dan khawng zong man tuak lo hi. Bang cih la hiam cih leh aana tawh la in ah a kum zong kum 14 khawng a phak nak le numei le pasal om lo in ah kaimang hi cih zong kiza. Social media kikhahkhia zihziah hi. Tua danin ah zong thautawi kipawlna khat hi leh tua dan aana lak nam dih lo in ah sizung ding, bangbang le gam le lei a dingin ah nasem pangkhawm ding hi hang. Nang le ken i sep kei leh i gam le i lei nasem ding kuamah om lo hi ci-in ah sizung in ah deihtak genpih dingin ah tua a ut teng hong lut ding, a ut lopi pen aana la lo ding. Tuate galkap ding ahih manin ah kum cing lo, 18 cing lo teng lak loh limlim ding hoih sa ing. Bang hang hiam cih leh kum cing nai lo pen nasem taktak dingin zong gam leitung bup in ah pen kum cing nai lo khat pen nasem in sim lo hi, nasem dingin ah deih lo hi. America bang a diakdiak in ah kum 18 na cin nai kei leh company nasem dingin ah siau leng zong kingah lo hi. Bang hang hiam cih leh nang pen nasem ding dinmun hi nai lo hi teh, na kum cing lo hi cih ahi mah bangin ah galkap i cih zong nasempi, gam le lei nasem, gam le minam a ding nasem, nasep lian penpen semte hi lai ahi mah bangin ah kum cing lo khat pen lak ngei lo ding hi. Naupang lai khat pen galkap ding la cih zong kilawm ngei lo ahi mah bang tua zong kum cing lopi khawng na lak loh ding uh, na ngaihsut mahmah ding uh hi. Kum cing sa i leh zong innkuan sungah pasal a dang om lo, innkuan nu le pa vak cihte pawl, dam lo cihte pawl, cidamna hoih lo cihte pawl la lo ding. Tua kawmkal le dena ka gen mah bangin ah mi khempeuh aana tawh, thahat thu tawh, ut in ut ta kei leh galkap nasep loh phamawh hi, gam le lei a ding thau na tawi loh phamawh hi, cia ut lopi khawng kaih ding hi lo. Sizung dingin ah bangmah le gam le lei a dingin ah na semkhawm ding hiang. I gam le lei ah nang na na sep kei le kuaman sepsak lo ding, minam dangten hong sepsak lo ding ahih manin ah i gam le lei dalkhawm in ah, semkhawm in ah, zunkhawm ni ci-in ah deihtak khuakhua na pai a sizung dingin ah tua na sizung uh ciangah a ut teng pen hong lut ding, a ut lopi pen aana la lo ding. Aana i lak takteh a ut lopi khat aana i kaih a i lak takteh amau a dingin ah, amau a dingin ah na mahmah hi. Ut loh nasep pen na mahmah hi maw. I lungsim suakta ngei lo, a tawntung in ah i lungsim suakta lo in ah, i tawntung in ah i lunggim den in ah, i sinkham den in ah nopna cih pen kingah ngei lo ahih mah bangin ah aana tawh lak cih limlim in ah nong sep loh ding uh pen thupi mahmah ding hi. Aana tawh la lo ding, sizung ding, a ut teng lut ding, a ut nai lote tua ci koih ding. Ahi hangin ah nidangte a ut nading uh a ut nai lote hong sizung genzel genzel ding. Tua hi leh tua hun ciang amau zong hong lunglut hun om veve ding. Tua dungzui a hong lut uh teh deihtaka welcome ding. Tua lo a aana tawh nang gam le lei a ding na sep kei leh, Zomi a ding, Zogam a ding na sep kei leh, cia aana tawh lak a kaih mang ding lam nong sawm ngei nawn loh limlim ding uh pen hong gen phapha ing. Tu tadin ah nang a kigen dan dungzui in ah ut in ut ta kei leh kum 14 tungsiah phak leh galkap ding in ah kai in ah sam hi. Ut le ut loh tawh kisai lo in ah aana in kai hi cih dim thu hong thang vengvang ahih manin ah hihte pawl zong Zomi khat le khat, minam khat le khat, unau khat le khat, Zogam sungah tengkhawm khat le khat pen aana na khat peuhpeuh kisep loh ding hi. Kumpi aana na sa mahmah in ah ei, tua a na sa teng mah in ah aana in i mipite tungah na sem leuleu leng bang a khiatna om ding, a kibang hi lo ding hiam? Aana na sa in aana tawh en na semsem leng aana nei na sa thautawite in ah aana mah tawh na i sep leuleu leh bang i kilamdanna om ding hiam cih ngaihsut huai mahmah ding hi. Zomi thautawite ahi zongin ah, Zomi u le nau kuamah ciat aw, i gam le i lei, i minam i khantohsak nop taktak le a taktakin gen ni ci leng aana tawh na kisem lo in ah sizung ding, genpih ding in ah amau ut theih ding a, amau lunglut theih ding a genpih ding kisam, zol ding kisam maw. Tua lopi ah aana limlim tawh Zomi khempeuh na i kisep nawn loh ding thupi ding hi cih tua. Tuni in ah tua teng a kigen to hi in ah i gen bulpi teng tawm khat a gen kik pak hi leng bang om hiam cih leh tua tunga ZRA te le PDA te kikap pen ZRA lamte in ah muhdahna simmawhna tawh a kap hi lo in ah PDA te omdan pen a omna khuakim khempeuh kham lo tai mah bangin ah ZRA te tungah thu vei tampi a tut teh ZRA ten zong PDA lamte kiang lamah na gen in ah tua bang tua bangin na gamtat nawn kei un, khuakim khua tok na omna kim ua nu khuanu khuapa khempeuh hong ning mahmah tai ciangin ah tuate pen lausak ding lo in ah kepbit ding hi zaw hi, na gamtat uh kikhel un, tua dan na om nawn kei un cih hopih in ah laite zong pia in ah phone tawh ho ngiat in ah tua thu a man loh man un ah thu mang lo huai man in ah ZRA le PDA te a kikap hi in ah thu mang hun le kikap nam lo ding hi cih. tua kimu thei maw. Zomi khat le khat kisimmawh i hih manin ah tua hangin ah thautawite na mipite simmawh na hih mah bangin ah PDA te pen na khelhna na kiphawk mahmah ding uh hi. Hong simmawh ZRA ten hong simmawh nang kap hi cih lam a la lo a, ei khelhna hanga kapna ngah kha hi hang ei cih pen na kitel zawk mahmah ding uh cih tua a tomno in ah tua tuni i thulupi hi in ah, a nihna ah Zogam sungah thautawi khempeuh pen kipumkhat leng hoih ding hi. I kipumkhat theih loh manin ah i gam le i lei ah launa linglawnna hong piang den hi. Tua dungzui in ah Kawlgam bup pen ei Zomi teng hangin ah bangzah tan ah ei teng in ah galkapte kap in i pangpang ah i kapkap zong in ah Kawlgam kikhel nading om ngei lo ding hi. Kawlgam bup kikhelna om ngei lo ding in ah a khiatna om peuhmah lo in ah ei teng suplawh bailawh lel hi hang cih tua tuni tua teng thulu a kigen tho hi hang ei. Mailam ah zong Zomi Zogam sungah aana tawh nasepna ahi zong in ah mipi simmawhna cih limlim om leh pen kei in ka theih ni in ah media panin ah, Tongkum media panin ah hong genkhia den ding hi ing cih pen, mipi ka Zo mipihte nong theih nading un ah tua hong gen hi ing. A beisa in ah live te video te tam bawl nawn lo in ah bang hang hiam cih leh i Zogam sungah tua banga kisimmawhna le kibawlsiatna lam hong om nawn lo ahih mah bangin ah i lungnuam in ah bangmah zong video te kibawl nawn lo hi. Ahi zong in ah tu sung teng in ah tua kikapna vai le Zoland lam panin ah ut in ut ta kei leh galkap a kum 14 tungsiah aana la cih thu teng hong om ciangin ah lungnuam lo ahih mah bangin ah Zomite aana na kisem lo ding hi hang cih tua teng tunin a kigen to hi hang ei. A za a ngai khempeuh in ah ahih theih leh hih thu tawh kisai in ah thautawite zong in ah mipi lam pan zong deihtak thu pen ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Zomi khat le khat kibawlsiat nading om lo hi. I gam le lei ei teng in kep kul a, i minam ei teng kep kul a, minam kem i cih ciang khat le khat i kibawlsiat kei nak leh thautawite in lah mipite bawlsia lo ding, mipite in zong thautawite ensiam ding, khat le khat tua dan a i ki-etsiam takteh i gam kikembit zo hi in ah i minam a kikembit zo hi cih tua teng tunin a kigen hi hang ei. Lungdam hang ei. Mailam ah tua danin ah thu hoih lo Zogam sung lam ah i zak zel leh kigen to zel ding hi hang cih tua teng a kigen hi hang ei. Zomite i omna khempeuh ah Pasian in thupha hong pia hen la hong kembit ciat ta hen aw cih tua teng tunin ah i media panin ah thupha a kipaih hi hang ei. Lungdam ei le maw.